verses number 13. Somebody read for us, please. Hallelujah. Welcome to the house of God. Hallelujah. Found Isaiah chapter number 5, verses number 13. Ngalokho abantu bami bayathunjwa bengazi. Nabadumileyo babo bayalamba. Nezixuku zabo zingangathekile ngokoma. Can somebody read in English, please? Therefore, my people are gone into captivity because they have no knowledge. Because they have no. Oh, I love that. They have gone into captivity because they have. Ooh, abekho labantu bam. Because they have no. I love this. Because they have no. Ayikho into ebuhlungu nje ukuthi ungazi. One of the ways you are going to destroy yourself is avoiding spheres that wants to feed you with knowledge. Into ezokubulalisa nezokulimaza nezokulimazisa lamhlabeni ukubalekela ukufundiswa nokufundiseka. Umuntu ozoshesha afe emhlabeni umuntu ongafuni ukufundiswa. Ignorance is dangerous. Ignorance is not innocence, but ignorance is a sentence. If you ignore the truth, if you don't want the truth, if you don't want to learn, if you don't seek after knowledge, you are giving the devil a legal ground. Number one, to limit you. Number two, to imprison you. Number three, to destroy you. So with ignorance, you will be distracted and destroyed by the enemy. People who are usually limited in this life, they are limited because abazi, awuthinta umakhelwane uthi awazi. Because you don't know, the enemy will attack everything that belongs to you. Ignorance will not only hurt you, but ignorance will also hijack your life. Ignorance will hijack your destiny. Ignorance will text your future. Ignorance will imprison your potential. If ungazi uyobambezeleka phinde uyoboshwa. Lithi lesilifundile nabaziwayo nababonakalayo baze bomile because abazi. Lithi bantu bami baboshiwe ngathi ngoba bazi. There is a cage for those who are living in the sphere of ignorance. Wahlala ekungafunini ukwazi uyohlezi uboshiwe. Abanye abakathakathwa nje ngoba bathakathiwe ukuthi abazi. Abanye abahluleki ngoba abanamandla. It's because abazi. If you don't know, the enemy will play tricks on you and he will win because you don't know. Awazi. Awu, ngibafundisa labantu. Knowledge is not just information. Knowledge is transformation at play. Knowledge is formation. Knowledge will help you now to transform your atmosphere. Knowledge will inform your mind, reform your destiny, transforms your atmosphere, then conforms your existence into divine intelligence. Once you know, you have power to inform not only your mind, but the people that are around you. People now, when they see that you have knowledge, they will come searching for the knowledge. With that knowledge, you will be able to reform others' destinies as you reform your own. While you are doing that, the atmosphere will be transformed because of the knowledge. Then everyone will be conformed beyond the level of your own existence of limit into the level of divine intelligence. Umuntu owaziyo ukuthi wenzani uyayicontrola i-atmosphere. Yeah, you see now. So information is not just a tool, but information is a throne. Whosoever sits on information rules around the atmosphere ahlala kuyo. I-leadership will only come with those who know. Those who who are ignorant will always lose positions of leadership. Leadership is for the informed. If you want to lead in the realms of the flesh and in the realms of the spirit, seek after knowledge. In the book of Proverbs, chapter number 24, verses number 3 and 4, the Bible says in verse number 4, if I'm not mistaken, knowledge will fill up the house with precious things and wealth. Once you have knowledge, you have the power to fill up spaces. People will follow those with knowledge. Atmospheres are controlled by people with knowledge. People are transformed by people with knowledge. Change will be brought by people with knowledge. Not just fire, but knowledge. Fire without knowledge will be a danger even to the one who's carried it. A gun, if you don't have knowledge on how to use it, it can be used to destroy you. Knowledge is important more than the power we are praying for. We must seek after the knowledge. So Paul said that I may know him and the power of his resurrection. Angisanandaba nekuthi council bangizwa noma bangizwa, uthi kodwa mina, that I know, I want you to know him, that I know him and the power of his resurrection. Abaziyo banamandla, abaziyo baguqula izinto in the name of. These are things you must know. Funa ukwazi lokhu ukuthi uyabona la, hayi ukuthi bangishaya ngocurrent, hayi ukuthi bangirejecta, angazi. A person who doesn't know, nofundo, urejectwa na uNkulunkulu. In the book of Hosea, chapter number 4, verse number 6, even God rejects the ones who have no knowledge. Hosea 4 verse number 6: "Because you have rejected knowledge, I reject you." God can reject you because you don't have knowledge. Not that so thakathile, because you don't have knowledge. You can be in Christ while you are rejected by God. So it means you are now restricted to operate in certain dimensions. Not that you are not a child of God. You are still a child of God, but you can't perform signs. You can't perform wonders. You can't minister because you rejected knowledge. If we are children of God and we reject knowledge, God sees that as rebellion, and God will never hesitate to crush the rebellious. Heaven will reject a man who rejects knowledge. Angisanandaba ke manje kuthi mina uyangithanda noma uyangizonda, but if you reject knowledge, you will be rejected even by your Father in heaven. Ubabakho osezulwini udinga abantu abaziyo, hayi abekho laba usebenzisa abaziyo, hayi abanesudu abaziyo, hayi abanerogo lesonto, abaziyo. Wazini? What do you know? You will fight over positions and people, but awazi next. Wazini? You will fight over ama-atmospheres nama-spheres. Wazini? Aphelo, amen. Wazini? Hosea 4 verse number 6: Destruction will become inevitable if you don't have knowledge. Lithi abantu bami bayafa ngokweswela, because they don't know, because they don't know, because baswele ini? Ulwazi. They perish, they die. You see, ignorance is the easiest weapon of the devil. What you don't know can and will kill you. Ongakwazi uSathana akwazi angakubulala ngako. The devil, he uses ignorance to kill the church. Ibandla lalamhlanje alikabula abathakatha, liqedwe ukungazi. If only they knew how powerful they were. Bathakathe ngaliyazi ukuthi abanamandla phezu kwempilo yabo. Bangaba nesandla kodwa abanamandla phezu kwempilo yabo. The fact that they touched you, it doesn't mean they have control over your life. The fact that they touched It doesn't mean they have control over your life. A touch doesn't guarantee impartation. A touch doesn't guarantee input. But it's something deeper than that. Akakubamba umuntu ningahambi kanye kanye, ningabambana nomuntu ningakabambisana, bayakuthinta kodwa bathathi next. Bekho labantu laba, kodwa ngizokhuluma nabo. Bayakuthinta kodwa bathathi next. Bengisakutshela nasandeya, nobangalwa nawe angeke bakunqobe. The level of God I know ingenza ningesabi ukuthi nobangalwa nawe angeke bakunqobe. Why? Because I know. Say, please, because I know, because I know. La sifunda khona ke sizwa ukuthi ngoba bazi sebaboshiwe. So ngokunye ukufaswa kwakhe akusumhlwebho wasegeyidini, ufaswe ngoba awazi. So okunye ukuboshwa kwakho awukaboshwa ngoba ubona intambo enamafindo awu-7. Uboshwe ngoba awa. You see, when you come to me, noma ngingatholana egeyidini lami, libhayibheli lithi I have power over everything. Ayabekho laba lithi nginamandla phezu kwakho. Bese lithi iBhayibheli, Genesis chapter number 1, busa phezu kwakokuvela emanzini, phezu kwenhlabathi nokungaphaphela phezulu. So because I know that ayikho into ongayenza yenzeke empilweni yami yenzeka against mina, in the name of Thank you, Father. So our other people, they are now bound. Abanye baboshwe spiritually, abanye baboshwe financially, abanye baboshwe physically. Hayi ngoba kunentambo enganani, intambo engaka nje, ihari yenaliti. If they can seek knowledge, they can break out. If they can seek knowledge, they can break out. I was hurt by another prophet when akhuluma iqiniso lengilimazayo. Ngathi ngiyobatshela abazalwane ukuthi bantu abarich akusebathandazayo, bantu abaziyo. In this world, the richest man is not an intercessor. Number one billionaire in the world or trillionaire in the world, they are not intercessors. Bane information in its influx, in abundance, yiyo ebenza labantu babe nemali engaka. Besothi manje imali nozipho ayisalandelwa thandazayo, lilandelwa wazi. Kule level esikuyo manje, imali ayisalandelwa faster 3 years, ilandelwa waziyo. So fasting for 3 months without knowledge will make you irrelevant. Uzofa kanti ngawe uyashayina. Ngiyokhuluma nani nize ningizwe. In the name of Proverbs 18 verse number 2, a fool has not delight in understanding. So foolishness will govern the sphere of the ignorant. Uyobonakala ngokumbulaza, uyobonakala ngokulibala, uyobonakala ngokuthi abe yisilima umuntu ongayifuni knowledge. Into ayidecidayo inebuwula phakathi, cause akayifuni i-knowledge, akayifuni ini. Every decision you will take, if you don't have knowledge, it will be driven by impulse. It will be driven by emotions. It will be driven by ignorance rather than wisdom. Ngeke kube nenhlakanipho. Every step you will take, your driver ukuthi uzwani kuleso sikhathi leso. Abanye ugcina uqabana nabo ngani? Ngoba you are driven by impulse. You are driven by emotions. Azathi umuntu bengikwatile kungako ngenze so. Athi omunye kungifikelwe usathane kungako ngenze so. Athi omunye angazi bengingenwe yini kungako ngenze so. Your problem ayisilento ekuthintile nalento emngenile. Your problem ilento ongenayo. If you had information, you are going to act wisely. You are going to do things the right way because you have info. Proverbs 10 verse number 14, the mouth of the foolish is near to destruction. Umuntu ongena knowledge, ignorance will always speak itself to disaster. Bantu abangana knowledge bazimoshela bona, bazifaka bona empina, bazifaka bona entweni engabafuni, engahlangene nabo. Kunezinye izimpi zomhlaba ekungakamele sizingenele, kunezinye izinkulumo ney'ngxoxo zabantu engakamele sikhulume. Okwethu kulanda i-popcorn. Esiyenzayo, sihlale phansi asibukele, faka izaza lakho and watch as they fight because of ignorance. Uyophawula la ngeke uphalale khona, uyophawula la ungaphangalala khona, uyophawula endaweni e-wrong. Angazi manje ngiyokhuluma nobana. Wena ugcina ushaywa ngoba ukhulume la kamele ukhulume khona, ugcina uzondwa ngoba umlo unkulumo azimendluli, unyawo elingenampumulo, undebe ziqhosha ujuthe zakhuluma. Ekuseni uyakhuluma, emini uyakhuluma, ntambama uyakhuluma. Some of you have spoken yourself into destruction. Uzifakile ukuthi uloyo abantu, usifake ngomlomo wakho. Abanye bebangazi nokuthi unani, batshelwe uwe. Soluthi uyabangena, soluthi uyabakhombela. Ma ungavala la uvule la, impilo yakhe ingashelela. Leshumayela namhlanje yenza abantu bawonderishe ukuthi benze kahle yini ukuze esontweni. Omunye uzwe ngathi wenza i-decision e-wrong ukuze namhlanje. A-a, wenze kahle because you need knowledge, because abanye othi balwa nawe abalwi nawe, balwa nokungazi kwakho. Abanye othi abakufuni, hayi ukuthi abakufune, abafuni lokungazi kwakho, because there are no actors in the sphere of ignorance. Bantu aba-busy nge-ignorance ubathola bahleli bangena life, they are not going anywhere. Ubelo kahlafuna nje ingca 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 ingca, hluka ilanga lize liyoshona because they don't have knowledge. Into makholana ukuthi you need knowledge. Tshele man, you need le part engizongena kuyo. Bawukwata abanye kodwa ngingenelana. Proverbs 13 verse number 18: "Poverty and shame shall be to him that refuses instruction." Ukuhlupheka, ukwahlulelwa nobuhlungu nehlazo liyobaduzane nomuntu onjani? Who doesn't want instruction. Bantu abangafuni ukuboniseka, inhlupheko yabathanda. So kungenzeka uhlupheka nje, hayi ngoba wathakathwa, hayi ngoba wafaswa, hayi ngoba ufasa ingqondo yakho. Sisakhula besithi abantu babhema usemende ngoba ingqondo ifasile, ayifuni ukwamukela. Abanye abakaloywa, abafuni ukwamukela ukufundiswa nokufundiseka. So i-poverty sometimes it's not demonic, it is academic. Angibashiye ngapha, ibuye ngapha. Poverty sometimes it's not demonic, it is academic, ngoba awufundiseki, awufundiswanga futhi awufuni ukufunda, soyohlezi uhlupheka. Khanda limtshelo kwakhe, soyohlezi uhlupheka. People are now poor because abezwa. Uyokukhala every day ngoba awuzwa. Lezi ukuthi umthakathi simbeke eceleni, sikhuluma nawe manje ukuthi awazi. Ukubekwa kwendumbe endaweni akusho ukuthi senibanjiwe, kuyobanjwa bangazi, abekho labantu. Ukubekwa kwethaveni endaweni akusho ukuthi nizidakwa, kusho ukuthi kunomuntu obuka abantu, wababona babaninga, wabona i-potential yabantu abangathenga utshwala. Akakudonsi ngenkani, akakulandi ngenkani, uyazingenela, uzicelele eyakho isikisa, uzicelele lakho i-750. Sokuthi i-knowledge ikwenze wacabanga ukuthi uma udakiwe izinto zi-right, uma ungafemba izinto zingaba right, kodwa mina ngithi uma ungafunda izinto ziyoba right. Oh good Lord, help me here. Uma ungafunda izinto zingaba njani? Ephesians 4 verses number 14. People become easily manipulated if they don't want knowledge. They can easily be deceived if they don't want knowledge. Babelokhu babheka le, kuvele isifundisi esibhedayo, babheka le, kuvele esinye esibhedayo, babheka le, bahamba nabahambayo. They don't follow the patterns of the truth. They follow threads of trends. Balandela okushisayo, kanti ukhona ongumlilo ovuthayo, ukhona oyinsika yomlilo ohleza avutha njalo, onesibane esingacishwa amanga, igama lakhe uJesu. Ethi iBhayibheli is the cornerstone, uyinsika baba yalebandla. When you have Christ, you will have knowledge and you will seek after knowledge. Without knowledge. quiet, you become prey of false prophets, false teachers, bad relationships, and demonic deceptions, and every manipulative system, because awazi. Bambonana abaprofeti bamanga, badlalile ngabantu ngoba bazi and abafuna ukwazi. Bavele bathi yenzani sobenze, bavele bathi shaya idimoni nganaku, bazalwane bavume, bavele babafake into ebusweni, bazalwane bavume, bathi bamba letshe lela, ilela shaya uGolayada, liyoshaya izitha zakho. Abambe itshe umuntu kodwa impilo ingabi right, nesitha singawi, because lo muntu lona akafuni knowledge. Mawungake wazi ukuthi likhona itshe legumbi, likhona itshe legumbi, igama lakhe uJesu, likhona elalaliwa abakhi kodwa lajikela bayi-five cornerstone and linegama uJesus. Collect every stone around, but we have the Rock of Ages. Niyobutha amatshe nokoleke njengoGolayata, thina siyobe simile entendeni yesandla sakhe, siyobe simile kuJehova. Niyogqobisa, nigqobe, niyoze nimake niblenke njengeJohannesburg ebusuku, but we will shine like the light of God every day. Niyombathisa izinto, thina siyobe simbatha izulu. Niyoboshwa niboshiwe, thina siyobe sihlele enqabeni enguJesu igama lakhe. Niyogijima nabagijimayo nabavelayo, thina siyohlala enqabeni enguJesu engu. Psalms 82 verse number 5: They do not know, nor do they understand. They walk about in darkness. Any person who doesn't want into ekuthiwa knowledge, ne-understanding, ne-information, uhambe bumnyamena. Noma ngabukeka muhle kodwa uhambe bumnyamena. And siyazi ukuthi knowledge ephilayo, it is epignosis, the knowledge of Christ, the understanding of who he is, the knowledge of who reigns and rules in your life. Mawazi uJesu, kuyakhanya empilweni yakho futhi kuhlezi kukhanya. Ledi mawazi uJesu, uyozazi zonke inyanga kuchubeke kube mnyama. Uyokhanya mhla uwazana noJesu, uyokhanya mhla waziwa uJesu, uyokhanyisa amakhandlela uzubone ukuthi ha, likhona ilanga lokulunga, igama lakhe uJesu, in the name of isilona Sunday. Ngathi ukugijimisa konke until ugijimisa izulu, hlase ukhathele ukugijimisa izinto, salugijimisa uNkulunkulu. Hlase uphelelwe imali, saluthatha lelo themba manje ulibeka kuJehova. Hlase uphelelwe izinto, saluthatha lo mzimba wakho umikise kuJehova. Lithi iBhayibheli, wenina nonke enikhathele nenisindwayo, wosista, wozani kimi, uthi ngiyonithula imithwalo. Ukhona othulana imithwalo, akuyena uprofeta, unegama. His name is. Light is irrelevant to the man that lacks understanding and knowledge. Light is irrelevant mawuza nenhlakanipho, ngoba inhlakanipho ayidinga uphaphe, inhlakanipho idinga uhlale phansi bese uhlolisisa izinto. Inhlakanipho ne-knowledge idinga, ayibadinga abasheshayo, abadinga abajwayele ukuscrolla every day, ba-hyped up to know what's next, what will make them laugh, what will educate. Ah, inhlakanipho ayidinga umuntu osheshayo, idinga umuntu obeka isitulo, ahlale phansi, ahlolisise, number 1 bomoya, number 2 ahlolisise indaba lekhulunywa ngayo, number 3 ahlolisise indawo ahleli kuyo, ngoba lithi uma umoya wombusi univukela, ningayishiyi indawo. I-information ingakhishwa ungayireceive isithembiso, hayi ngoba ingenamandla, but ngani ngoba ungekho endaweni. Number 3 or number 4, ahlolisise isikhathi. Libhayibheli lithi kube kuya ngami nganithandaza all seasons, but fana nani nabantwana baka-Isakha, lithi bahlolisisa iy'nto abekho labantu. Okunye ufuna ukuhlole isikhathi, but isikhathi sani lesi, abekho laba. Once you understand the times and the season, i-knowledge yongena kahle because ngiya-understand akusisikhathi sokudlala lesi. Abantu angazi ngabatshela kanjani na. Akusisikhathi sokudlala lesa, isikhathi sokulanda abantu for the kingdom of God, ukukhulisa abantu in the kingdom of Sit please. Man of God, awungisizeke. Yini into ezowenzeka mangithola knowledge? Ayikho into engeyigcwale. Come on, come on, come on. Yabona mawazi, ayikho into engeyigcwale. Nefridge yagcwala mawazi. Yes, come on. Ihlezi igcwele. Bazi nabantu abakulahlayo ukudla, wena uzuthi labantu laba badlala ngokudla because they have more in abundant, bayazi. Not because they have more money, because they have more knowledge. Yazi umuntu uphuma angazi angenamali, makabuye endlini abuye nemali because he knows something. Khona ayaziyo wena ongayazi. Teachers are paid for the knowledge they have acquired while they were at school. Umakhenika umkhokhela, umbhadalelo ukuthi uyazi ukuthi imoto yakho inenkinga kuphi. Udoctor uphuma endlini angenamali, uphuma nemali endlini uwe, kodwa ufike anikezwe ubani imali? Uwe. Knowledge will give you wealth, baba. Masune knowledge, imali yohlezi khona. Thinta umakhelwane ukuthi imali isekwazini. When you know, I'm telling you, you will be powerful. Because when you know you don't tolerate emptiness. When you know you don't tolerate emptiness. Even noma ngikhuluma nomuntu, mina ngiyambona ukuthi ushalo. Bese ngithi, "Can you go deeper than this?" Elevate the conversation, because udlala ngesikhathi sami ukuthi ungakhuluma nami ukhulume lokho. I need something deeper than this because I don't tolerate emptiness. You don't talk to me with information that is a tip of the iceberg. Take me deeper. When you talk, take me deeper. When I am around you, when you talk to me, be deeper in what you are saying, because I am not a shallow man. You'll find me laughing and living because I don't understand ukuthi uthi uma ungibuka, wangigeja, wangibona ngikulungele ukukhuluma nge-load shedding. Uthe uma ungibuka nje, ungibona wathi load shedding ekulamalanga iyahamba igesa, my spirit will be irritated. I will just laugh and leave because ngiyabona ukuthi lo mntwana ukanti ngishalo kangako, ufuna ngikhulume ngama-shows aku-TV, athi umseleko nabafazi bakhe. Ngingenaphi ngoba nami ngineyami impilo? Ayabekho labantu. Ngingenaphi ngoba nami nginani, ngineyami ini? When you have knowledge, you manufacture fullness. Nomuntu la khona his fear se-fullness spiritually, financially, intellectually and relationally. Lo muntu la khona uyezwa ukuthi uyabona la, noma khuluma ngento zamoya, lo muntu ugcwele, noma khuluma ngemali, lo muntu ugcwele, noma khuluma ngenhlakanipho, lo muntu ugcwele, noma ahlaziya indaba zama relationships, lo muntu occupy and create a sphere of fullness. Nawunaye uyenela, nawunaye uziza weneme, ungahlala naye ilanga lonke because uyakwethamela i-knowledge. Proverbs 24 verse number 5: a man of knowledge increases strength. Amanye amandla asiwathole ejimina, amanye amandla siwathola nge-knowledge. Once we know, we upgrade mentally. Ingqondo yethu yaphakama, kwaphakama indlela yokucabanga kwakho, kuphakama ne-worth yakho. Abanye benu, you will stay low until you know something. Abanye bethu will stay broke until we learn something. Ngasingaze sazi siyophakanyiswa. Ngike ngasho naSunday ngathi promotion awuyitholi ngoba uzwana noprofeta, ipromotion uyithola ngoba khona okwaziyo okudingekayo lengawusebenza khona. Yaphinde ngisho lento le, i-promotion comes from God, but uNkulunkulu angafisa ukukupromota, but mawungazi ngey'ntambo, ungenaso i-certificate yeba-electrician, you can never be promoted. Uyohlala uyi-assistant forever. They grow in strength. Upgrade le nto, ilwele uku-upgrade nje lokuthi ngiyafunda nje, ngiya-upgrade. What I'm learning about, I'm upgrading myself, because wangazi-upgrade uyemva. Yazibona ukuthi besiba njani, bese abantu bese basa-enjoy ukuba nawe. Kufana nomuntu oshara ijoke eyi-one, ugcina ungasahleki because ayisahlekisi lento, into enjani eyi-one, sengizwe kaningi, sengizwe. Upgrade intellectually, mentally, spiritually, even when we talk about economically. Upgrade, upgrade. Know how to talk about tax, tariffs, lezi zinto lezo, ama-sales and stuff like that, ama-GDPs nana, ukwazi ukukhuluma ngale nto. Ungathola ukuthi kwezinye iy'ndawo ungenela lokuthi wazi lokho, nokuthi understand economically and economics of any nation, utholakala ukuthi sowuvuleleka ngoba wazi lokho, wazi. Hallelujah. Hallelujah. Proverbs chapter number 24, verse number 6. Somebody read for us, please. Ulahasemanta gogodabalahaso mantebele. Ngisho nokulwa ke masune knowledge kumalula. There are things ongathi noma ngawunamandla kanganani, maybe let's say you are a bodybuilder and someone is a boxer. Siyazi ukuthi bodybuilder ngeke survive because lo munye trained to fight, lo munye trained to grow muscles. Ngiyangizwa mos? So in life funa ube ne knowledge enough. Ngiyakhipha ingane yodwa shem, hambe nomuntu please, ngingamkhipha yi-one. Angifuni sesigijimisana nabantu la, sengibaluma amadlebe nentambo. Funda yo. Ngokuba ngokuqabanga ukuphakama impi yakho, nokusinda kumi ngobuningi baba babeluleki. By wise counsel you will wage your own war. Uyakhona ukuzilwela wena by wise counsel. By wise counsel you win battles strategically if you have knowledge. Sekunempi nje uvela ubuke khona, sekunempi la ufuna la uvela ukuveza isandla khona uje. uNkulunkulu nje in the Old Testament makhipha abantwana bakaIsrael, mase kabakhiphile eGibhithe, akasadinge icoco lapho, right? Akasadinge, no, it doesn't need frogs. LiBhayibheli lithi wavela ngani? Ngensika, angisho? Yes, waphinde wavela ngensika yani? Yomlilo. Abathi some things all you need insika yefu nensika yomlilo. Akasavezi isandla sakhe, so veza insika. So because now he has knowledge of the battle and knowledge of the enemies, it's easy to fight them. It's easy to Some people will fight you forever unless you show them that you know better than them. Some people will come after you until you show them that you know the battlefield better than them, because ngazi kangcono kunawe, uzokulahla phansi. Mina nje there is no way ungangithakatha ngakhona because ngazi kangcono ngobuthakathi. When you come with ubuthakathi, ngiyazi uzokulahla phansi. When you come with witchcraft, I will conquer you. Do you know why? Because I know better about ubuthakathi. Ayikho indlela ongangibamba ngayo ngobuthakathi. Noma ngibubona ubuthakathi, ngibubona busaqala ngoba ngikhule around an atmosphere la kwakhiwa khona. Ngabothi, "Oh, la kuyaloywa la." Mawuloya wenza so, umuntu afuna ukukuloya uqala akhulume nawe kaso. Kufana nenzondo. You can't hate me ngingazi because ngikhule la ngizondwa khona mina. Ngikhule atmosphere yabantu abangamthandi umuntu owaziyo. So mawungizonda, ngubona usaqala ukuthi yabo lo uzongizonda in 3 months. Sale ngiba ready for yena. 3 months time this person is about to hate me and turn on me. Ngubona usaqala so and then I prepare myself. Uthi mawufika ne hatred yakho, sengivele ngiready. Because ngikhulele la kunenzondo khona. So umuntu ozongizonda ngiyambona, ngimbona ngendlela enza ngayo ukuthi yabo no iyeza inzondo, noma ngayiza kancane kodwa iyeza. Noma nomuntu ozokuhleba usheshe umbone. Lokuthi abe all over your business, uyabona ukuthi, "Oh, lo ufuna izindaba, ufuna ukungihleba, one day uzongihleba." That's how you win when you have knowledge. That's how you win when you have what? When you fight so une knowledge, I'm telling you, you don't fight blindly. Awulu ngathi umuntu ongaboni ukuthi wenzani. Mina ngilwa ngazi ukuthi ngenzani. Kufana noma nginthandaza, nginibone ukuthi ngithandaza njengabantu abalambile, ngiyanibuka nje. Because mina mangithi say these words, ngiyazi nokuthi ngenzani. Ngiyazi ukuthi nginitshelelani. Wena usuke ungasho, uthule. Masiphumelele usala wena bese ngithi abe kufanele vele. The day simemezela lokho, akamemezanga yena. So uyaphansi vele. There's no way you can go up. Kuyinkinga lapho kuhamba nomprofeti ngoba yena uyazi wenzani, wena wazi. Wangalaleli wena, wangalandeli, uyosala emuva. Bafa abanye. Bafela ehlane because abalaleli. Uyabona, uyayidinga knowledge. So when you find someone who knows, I'm telling you, I found someone who know. So because this person know, I'm telling you, I will avoid distractions. I will avoid what? You don't fight blindly. They fight, people abane knowledge, they fight intelligently. Not because they have force. Abanye balwa ngoba banamandla. Yabona ngalamalanga uzwa amandla, hlala phansi. Seek after knowledge. The day you feel powerful, yabona ilanga uthi ufeel powerful, ufuna kuyisa abathakathi nani nani, ungabawisi. Because they now know that you are powerful. Don't fight your enemy when you are powerful. Fight your enemy when they think you are weak. When you are powerful. Earlier today, I think izovala ngalena. Proverbs 10 verse number 14, ngikhumbuze after this. Proverbs 10 verse number. Earlier today, the father was telling me something that was profound. He said, "Your problem is telling people with problem that they don't have problems." He said it again. The father told me, he said, "Your problem is this. Your problem is telling people with problems that they don't have problems." Inkinga yakho ukutshela umuntu onenkinga ukuthi akanankinga. Bathi mina njani phela ngoba vele nangiyibuka lento yakhe akusinkinga, uthi kuwa akusinkinga kodwa kuye inkinga. So inkinga yami enkulu bangibonana yileyo. Mina mawufika kimi uthi bangiloya, ngithi lo muntu uyadlala lo. Ah, khuluma ngokuloya. Manje mina ufuna ungitshele ngenye into ebangihlaba, ngizihlaba la ngimuva la akusinkinga lento lo. Manje awungitshela usindisiwe na? Because that's the main problem. So what you call a problem is not a problem to me. Whereas it's a problem to you. Inkinga balento kuwe. But kimi ayisinkinga. But because mina ngikubona kungasinkinga, akusho ukuthi akusinkinga kuwe. Kuyinkinga kuwe. So before I judge it as if it's not a problem, I must listen to you first. Funa ngikulalele kuqala, give attendance to what you're about to say and kunikeze indlebe so that psychologically you accept the truth I'm coming with. Uthi ungitshela ukuthi lento iqiniso but iqiniso kuwe hayi kithi. Iqiniso lakho hayi iqiniso lethu. Iqiniso la hayi lami elakho. Ungangifaki mina. Yabothi nginjani mina? I'm able to separate myself from the problem and even with the person onenkinga. Then the problem siyibeke la. But most people are attached to their problems. When you are trying to separate them from their problems, they will seek and search for their problem and say nayi. But uthi phela ukuthi ngihlukanise wena understand you are a son of Elohim. A problem is this. You are a son of Elohim. This is the problem. This is you. You are the son of Elohim. Forget problems. No, but it is there. The fact that you can still see something, it doesn't mean it has power over you. You can continue to see it, but it's now powerless. When you have given a person what we call a restriction order, but in ngisho mos, but unama meters. Akusho ukuthi ngeke umbone. Uzombona. It's just that they don't have to be close. They can't touch you. When they are crossing the Red Sea, they could see the water, but it had no power to kill them. So the fact that you see something that is a problem, it doesn't mean le nkinga izoba inkinga kuwe. Inkinga nje is man. So yabo solo kulukhulu namanje solo ngizama ukuchaza, but let me continue to deeper side. So the water was a problem that was going to drown them. It was still a problem. It had the power to drown people, but not this kind of people. So if you are able to see your problem and see you as a person, then understand the presence of God. I'm telling you, take the presence not to the problem, take the presence to you as a person. Thatha lobukhona baNkulunkulu, ungafuni ukubuthela enkingeni. Thatha lobukhona ubeke phezu kwakho, then you will match your energy with the energy of God. Then your problem will not be in your frequency. Then your problem will not exist. The reason problems exist is because even the presence and power that we have, we want to direct it to our problem, not to ourselves. When He gave us power and He baptized us with fire and power, it was not that we burn demons and devils. Ah, it was so that we match the servants of God. He said He made His servants like flames of fire. So lo mlilo akasinikeza ukuthi sishise nje amademoni, bekasinikeza ukuthi sifanane nalaba so that we are distracted by this, the splendor and the majesty of our God. But thina sithatha le power sehle nayo. Yeah, ngikhombise bonke abagulayo fefefefelele meme sababa. Imagine you are taking the power somewhere, then when you come back, but how ubani loya? The elder in the spirit was like, "Johan, bobani laba abanengubo ezimhlophe kodwa zidabukile?" Because they were supposed to enter heaven with their dress code intact, but they entered heaven with their dress code scorched by the heat of the earth. Azathi Johan babuye ekukhandlekeni komhlaba. It's like the elder is shocked ukuthi why nikhandleke kangaka ngezinto zendawo engasiba khona. It's like the elder is shocked. Good, why this? Because Okunye ukulimala sikalimali ngoba simele umbuso. Okunye ukulimala silimele ngoba silwela amagugu alelizwe. So some of our clothes have been contaminated and conducted better, not because we were defending the kingdom, we were defending gold we found here and we're going to live here. While we lose God who brought us here, we fought over gold that we found here and we're going to live here. Enye indoda ebeyinemali namagolide yathi ifuna ukungcwatshwa namagolide wayo. Phakathi wonke ubhekile yangcwatshwa namagolide ngakusasa. Ngakusasa abalindanga neveki ngakusasa lethuna lasel empty. Futhi kulobo busuku wapha omunye wadibana nomunye athatha i-earring wathi nomunye lethi ring. Futhi the community beyibambisene to take the gold of the world. Awahambi nayo sithembiso siyithole la siyayibanga namanje. The oil they are fighting for and fighting to control bayithole la bazoyishiya la. Lelahle la Witbank ababulalana lona kangaka balithole la bazolishiya la. Le damana abayilwelayo bayithole la bazoyishiya kuphi la. Sometimes we lose ourselves and lose our God trying to fight for something that we will lose at the end of it all. We are going to leave it behind. Yonke lento oyilwelayo kangaka we are going to leave it behind. Every time I pressure myself to do something, I then ask myself, does it have eternal benefit? Like lento ngiyilwela kangaka inayo nomvuzo lela ngiyakhona. Mangiyibuka le nkulumo le ayinamvuzo lela ngiyakhona. Ingunaphakade ayinasikhala. Ngivele ngithi eish, it's not worth it. Bakwata kabi ke bantu abalwa nami laba. On Sunday, there is a trending video on TikTok. On Sunday, we prophesied a man. Bentu uzoba khona namhlanje azobaphendula. We prophesied a man. Ngathi elikazi ngibona into enjengedanyana elincane. Bathi alikho idamu elikazi. Abaselekazi bathi likhona idamu. Neda likho elikazi straight. But mawume phezulu elikazi entokozweni likhona lilapha enzansi. Uthi lo baba ngithi kuye mina mawume ekhaya lakho kusho umnikazi walekhaya. Ivale phela icala.